Kui suvel meil on väga kiire põllu peal, aga talvised ajad on jälle natuke rohkem aega ja et meil on siin lähedal siis ka maailma kõige vanem villavabrik ja mina olen selle villabriku perenaine, siis aastaid tagasi ma armusin tegelikult villa, sest iga lambal on erinev vill ja igal lambal on erineva pehmusega ja siidisusega lõng ja vill tuleb välja. Ja et seda lõnga sai nagu endale tehtud, oma perele hakkas see asi meeldima, hakkasin ka kuduma koeravillaga kudumeid ja nii siis on see saanud minu talviseks tööks. Lisaks sellele, et on väga palju taimi ümberringi ja algselt idee oli see, et kuivatis jäid meil üle varred ja praaktaimed, siis vend pakkus välja, et järsku hakata seda siis õpetama, kuidas moodi nende taimedega siis lõnga värmida. Ja sellest saigi siis see lõnga värmimine pihta ka umbes 20 aastat tagasi, kui me pidasime siin käsitööpäevi 12 korda. Ja praegusel momendil siis teen ise lambavillast lõnga ja värvin vastavalt sellele, mis sel momendil siis värvi mõttes kättesaadaval on. On taimi, mida peab natukene rohkem korjama, näiteks peiulilõied, neid panen sügavkülma. Sügisel käin metsas seenel, korjan seeni, mis annavad värvi, verkesvöödik, liivatatik, lehmatatik ja nii edasi. Ja siis hakkab siis selle lõnga värvimine ja nendelt saavad väga ilusad ühtlased toonid, segades neid loomuliku lambavillaga, lambavilla tooniga, saab väga ilusaid ja vahvaid kudumeid. Ja kõik toonid oma vahel sobivad. Talvel koon ma siis koeravillaga kudumeid, just sokid, kindad, randmesoojendajad, sellised väiksemad esemed. Ja koeravill hoiab hästi kenasti sooja ja arstide poolt on teda tunnustatud kui reuma ja radiküliidi raviks hästi soojad esemed. Tellimuse peale koon ka natuke suuremaid ja teistsuguseid vastavalt inimese mõõtudele, nagu vöösid, reumavöösid, veste, aga suuremaid ja mütse, aga suuremaid esemeid ei taha kududa. On soovitud ka ilma koeravillata kudumeid, puhtalt lambavillaseid ja seal siis kasutan lambavärve ja siis ka taimseid värvitud lõngu. Minu tooted on müügis Süvaho loodustale kodulehekülje peal. Süvaho.ee